Załóżmy przez chwilę, że macie 1 000 000 złotych, może trochę więcej i chcecie kupić supercara, taki prawdziwy, drogowy, wyścigowy samochód. No to o jakiej marce myślicie? O Porsche, o Aston Martinie, o McLarenie, o Ferrari, o Lamborghini? A czy pomyślelibyście o Audi? Audi R8. I to nie byle jakie Audi R8 i wcale nie chodzi o to, że ma zdejmowany dach, czyli jest spiderem tak zwanym. Chodzi o to, że nie jest quattro, tylko jest RWD. Napęd w tym egzemplarzu jest przekazywany tylko na tylną oś. I to było coś niesamowitego, ponieważ przed liftem ten samochód w 2018 roku też miał taką wersję, tylko nazywała się RWS i była limitowana do 999 egzemplarzy. Droższa od Quattro i została wyprzedana dosłownie w kilkanaście dni. No więc Audi postanowiło, że pójdzie za tym sukcesem i w wersji poliftingowej tego auta właśnie pojawiła się wersja RWD. Wszyscy myśleli, że to po to, żeby ten samochód był taki bardziej radykalny i bardziej sportowy, ale nie. Wiecie, co zdecydowało o tym, że pojawiła się wersja na tył? Koszty, ponieważ RWD jest o 150 000 złotych tańsze od wersji Quattro. Natomiast te 150 000 złotych mniej oznacza też, że macie mniej mocy. Przykro mi bardzo, ale inaczej silnika nie mogę Wam pokazać, ponieważ go tu nie widać. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda silnik w R8, to za 3 dni w środę będzie też Audi R8, też po faceliftingowe, ale w wersji coupé i przetestuje je dla Was Tommy. Ten Tommy z Ameryki. Więc macie tutaj mniej mocy. 540 koni zamiast 570. Macie mniej newtonometrów. 540 zamiast chyba 580. Ta mniejsza moc i mniej newtonometrów oznacza też trochę gorsze osiągi, bo macie przyspieszenie na poziomie 3,8 sekundy zamiast 3,5 jak w wersji Quattro. Prędkość maksymalna też jest niższa, bo wynosi 322 km na godzinę versus tam 328 chyba. No dobra. Oczywiście mamy tutaj wersję po faceliftingu, czyli zmieniono wówczas przede wszystkim przednie reflektory. Przednie reflektory są z przodu, jak sama nazwa wskazuje, silny. Przy okazji faceliftingu zmieniono reflektory, są teraz LEDowe, matrixowe. Poszerzono trochę single frame i jednocześnie spłaszczono. Tu pojawiły się takie zaślepki, bo to nie są wloty nawiązujące do Audi Quattro Sport. Samochód, akurat ten egzemplarz ma pakiet black, co oznacza, że to jest czarne, to jest czarne, to jest czarne, to jest czarne. To jest czarne, to jest czarne, to jest czarne i tu jest czarne. Dużo jest generalnie czarnego, natomiast tu zobaczcie, taki naprawdę potężny wlot powietrza chłodzącego do silnika i on już nie jest fejkowy. Tutaj dodatkowe też wloty, które odprowadzają ciepło i służą temu, żeby tam wentylowało się wszystko dobrze jak należy. Te wszystkie czarne elementy możecie też sobie zamówić karbonowe, jest pakiet karbonowy i wtedy to macie karbonowe macie progi i karbonowy splitter z przodu, natomiast zobaczcie ten dyfuzor, jak ja lubię takie dyfuzory, kurczę, głęboko sięgający, prawdziwy i powodujący, że rzeczywiście tam się tworzy poduszka, która dociska ten samochód dodatkowo do podłoża. Wow! Natomiast najpiękniejsze jednak jest to, że tutaj czuwa V10, 5,2 litra FSI, jedna z ostatnich takich jednostek na świecie tak naprawdę. Natomiast bardzo istotną różnicą jest to, że tutaj nie ma tego napędu. Przez to cały samochód jest 55 kg lżejszy od wersji Quattro. Mamy tutaj Spidera i ten Spider ma delikatnie tą groć tutaj przesuniętą do przodu. Tę groć, która oddziela kabinę pasażerską od komory silnika. To wszystko zaowocowało tym, że dla takich chłopów jak ja miejsca jest tutaj tyle, co w piekarniku albo w pralce. Czyli go nie ma. Jak teraz siedzę, odsunąłem sobie maksymalnie fotel kierowcy. Pionowo musiałem ustawić oparcie, żeby mieć ładnie ręce na kierownicy. Zobaczcie, jak wygląda moja tutaj głowa. W dodatku tu jest akurat taka belka na tym szwie wzmacniająca cały ten dach. I jak na wertepach bym podskoczył, to idealnie bym sobie nabił guza. Więc co powinienem zrobić? Przesunąć fotel troszkę do przodu, żeby zrobić sobie więcej miejsca nad głową. Pochylić sobie oparcie do tyłu. O, teraz mam więcej miejsca nad głową i zobaczcie, co się dzieje z moimi kolanami. I to mam idealnie teraz ustawione tak, żebym dotykał pedały, tak? Więc jest koszmarnie mało miejsca w środku. To jest dramat. Dlatego, jak jesteście dryblasami, kupujecie sobie Audi R8, uwaga, ta V10 przepięknie brzmi nawet na postoju, to wyjmujecie sobie czapeczkę ze schowka, składacie dach, i nawet zimą musicie jeździć w ten sposób.
I wtedy można sobie wyregulować ten fotel. O, odpowiednio. Tak, jeszcze tak, tak. O. I teraz w nic głową nie uderzę. Chyba że w asfalt, jak będę koziołkował na torze. Nie ma tutaj klasycznego wiatrołapu. Wyłączymy jeszcze silnik. Tylko jest o taka szybka. I chować ją można i zamykać. I podgrzewana nawet. Więc nawet jak będzie mróz, to mogę jeździć w tej czapce i wszystko będę widział we wstecznym lusterku, bo mi ładnie odmrozi tę szybkę. Cała koncepcja deski rozdzielczej bardzo mi się podoba, natomiast mało mnie podobają się te zegary, które łączą w sobie nie tylko zegary, ale też cały system multimedialny, bo obsługuje się to tutaj tymi pokrętłami, ewentualnie można to robić przyciskami na kierownicy, ale zanim tutaj znajdzie się jakąś funkcję, to ola Boga, zajmuje to miliard lat, a jednocześnie nie wiecie, ile jedziecie, z jaką prędkością, na którym biegu, bo wszystko sobie programujecie i są inne zegary tutaj przesłonięte. Więc to katastrofa. Na szczęście pozostawiono klimatyzację taką z przyciskami. Co ciekawe, jak się złoży dach, to ona automatycznie wchodzi w tryb takiego podgrzewania. Teraz jest 25 stopni. Jakbym zamknął dach, to automatycznie znowu robi się 21 stopni. I tyle w zasadzie, co trzeba wiedzieć. Teraz można już jechać. A, bagażnik jeszcze Wam pokażę. Bo musimy sobie wyjaśnić jedno. Jeżeli myślicie o tym samochodzie jako o takim aucie, którym sobie pojedziecie w dalszą podróż, nawet na weekend ze swoją ukochaną, we dwie osoby tylko, to będziecie musieli jej powiedzieć, że nie zabiera ze sobą żadnych ciuchów. Bo to jest wszystko. To jest całe 112 litrów. Mimo że nie ma teraz tutaj napędu na przedniej osi, to w żaden sposób nie spowodowało to powiększenia przedniego bagażnika. O, a tu jest jeszcze taki klasyczny wiatrołap. O, ale super. O, panie kochany, mam podwójną osłonę przed wiatrem teraz. To jest specyfikacja całego samochodu. I w specyfikacji mamy napisane, że 837 000 złotych kosztuje wersja podstawowa Spydera RWD. Natomiast coupé możecie mieć aż 127 000 złotych taniej, co oznacza, że kosztuje 710 000 złotych. I to jest naprawdę świetna cena moim zdaniem za super samochód z tylnym napędem, który ma 540 koni mechanicznych. W dodatku lada chwila do sprzedaży wejdzie R8 RWD Performance. Będzie miał 30 koni więcej, trochę więcej newtonometrów, będzie droższy, ale ma być naprawdę jeszcze większą petardą, szczególnie, że będzie można do niego zamówić ceramikę. Tutaj ceramiki nie ma, ale tarcza i tak ma 18 cali. Zobaczcie, jak specyficznie jest pofalowana. Audi twierdzi, że to gwarantuje lepszą wytrzymałość samej tarczy i dodatkowo lepsze jej chłodzenie. A czy jest pływająca, to nie wiem. Wy pewnie wiecie lepiej. To napiszcie w komentarzach. No, nawiewy na rączki ustawione, można jechać. Oczywiście Drive Select, który jest na kierownicy, tryb Dynamic, ale na razie nie wyłączam kontroli trakcji. Spyder RWD jest o 55 kg lżejszy od wersji Quattro, ale jednocześnie jest 100 kg cięższy od wersji Coupé. Ale Audi twierdzi, że to nic nie szkodzi, ponieważ i tak świetnie sobie da radę na torze, a to ze względu na to, że i tak jest lekki. Waży sauté, czyli beze mnie i bez pełnego baku 1695 kg. Biorąc pod uwagę to, że tam znajduje się V10, to naprawdę niezły wynik. Jezus Maria, ślisko cholernie. W porównaniu z wersją Quattro jest tu też troszkę inny rozstaw mas, ponieważ tam macie 40%, a tam macie 60% tej całej wagi samochodu. Ale najpiękniejsze w tym aucie jest to, posłuchajcie! 8700 obrotów, dopiero wtedy jest odcinka. Ale i tak ten dźwięk tego silnika jest stłumiony w porównaniu z tym, co było kiedyś z wersją przedliftingową, ponieważ w 2019 roku, jak poprawiano tutaj te wszystkie elementy, niestety musiano też zastosować filtr cząstek stałych, czyli GPF czy tam OPF. I to niestety spowodowało, że on stracił ten taki wulgarny dźwięk. Owszem, nadal słyszycie, że on drze japę, szczególnie przy tych 7-8 tysiącach obrotów, ale to już jest takie darcie japy, jakby miał chusteczkę higieniczną wsadzoną w wydech. Ale pięknie się napędza, naprawdę jest cudowny. I niesamowite jest to, jak płynnie nabiera mocy. Im więcej ma tych obrotów, tym jakby chciał więcej, jakby chciał szybciej jechać. I autentycznie wena kończy mu się gdzieś na tych 8700. Zobaczcie. Tu muszę, kurna, już przyhamowywać, bo ostatnio mnie tu bujnęło na tym mokrym asfalcie. Ależ jest ślisko. Jak jest mokry tor, to dopiero wtedy widać
kolosalną przewagę quattro w takich warunkach. Natomiast czuć zdecydowanie, że to auto prowadzi się lżej i przyjemniej, jest bardziej responsywne niż wersja quattro. To oczywiście wynika z tego, że tam macie mniej 55 kg, że ten przód jest nieskażony tym napędem i lepiej czujecie samochód. No dobra. W tym wypadku jednak naprawdę trzeba mieć jaja ze stali, żeby wjechać w niektóre zakręty z pełną prędkością. Inaczej się tutaj przyspiesza. Inne wyczucie gazu trzeba mieć w zakrętach. Ten samochód, jak wyłączycie wszystkie kontrole trakcji, nie uratuje Was z opresji. Tu po prostu za dużo gazu. Już czuję teraz z włączoną kontrolą trakcji, jak on lubi zamieść tyłkiem. Tu tą szykanę normalnie w quattro, nawet na mokrym robiłbym 130, 140. Teraz mam raptem 90 i naprawdę się boję. Ale i tak to zrobię. I tak teraz wyłączę kontrolę trakcji. A zrobię to dlatego, że Audi mówi wprost, że R8 RWD zbudowało po to, żeby jeździć bokami. Tylko że macie rozkład 40/60. Tylny napęd. Tam owszem jest blokada tylnego mechanizmu różnicowego, ale nie zmienia to faktu, że jest cholernie trudny w opanowaniu, jak pojedziecie bokiem. No teraz było lepiej. I teraz dopiero będę miał pełne gacie. Nie wiem, co teraz jest bardziej mokre, czy nawierzchnia tego asfaltu, czy moje slipy. Tu nie ma czegoś takiego jak podsterowność. To jest jak wahadło. Za bardzo wychylicie przednie... O, już. O, teraz poszło ładniej. Nie jest to łatwe, naprawdę. Wydaje mi się, że nawet 911, jeździliśmy ją tutaj po mokrym, była bardziej przewidywalna. Zobaczcie, to było naprawdę, to było troszeczkę gazu. No teraz troszkę lepiej, ale to nie jest zdecydowanie to, co potrafiło na przykład BMW M5. Możecie ten materiał sobie obejrzeć tutaj. O, czyżbyśmy troszkę poprawili już umiejętności i wyczuli samochód? Oj! Nie rób mi tak, misiu! Wyszedłem! Dobre! Powiem Wam, że dawno nie jeździłem takim samochodem. Trzeba wyczuć go jak kobietę, wiedzieć, co lubi, wiedzieć, w którym momencie musnąć co ustami, w którym momencie odkręcić, w którym się wycofać. I dopiero wtedy ta gra nabiera sensu, jeżeli wiecie, o czym mówię. Tak jest! Pięknie! Wow, kurwa! A cukaracza, a cukaracza. To wyciągnięte zostało z samochodu, a to jeszcze nie wszystko, bo część wyleciała potem, jak jeździliśmy samochodem na drodze. Na szczęście od niedawna na Silesia Ringu jest też warsztat, który pomaga w takich sytuacjach. Musieli rozkręcić wszystkie płyty, powyjmować z nich, wysypać te kamienie, powyciągać je z felg, powyciągać z wahaczy, z każdego zakamarka auta, gdzie wpadły. Trochę im to zajęło. Ja w tym czasie zdążyłem się przebrać, zdążyło wyjść słońce i teraz ja już nie będę jeździł tym autem po torze. Nabrałem do niego na tyle respektu, że teraz pojadę się polansować w tym pięknym słoneczku po wsiach. No więc na torze R8 RWD to zdecydowanie bardziej nieprzewidywalna maszyna niż wersja Quattro, co zresztą przed chwilą widzieliście. Natomiast jednocześnie jest przyjemniejsza, lżejsza w prowadzeniu. Nie czujecie niedostatku mocy, nie czujecie braku tych 30 koni mechanicznych względem wersji Quattro. Powiedziałbym, że się prowadzi naprawdę znacznie lepiej, przyjemniej, lżej. Druga rzecz nie ulega wątpliwości, że jak zamówicie sobie to auto w Spiderze oraz w żółtym kolorze, to nie przemkniecie niezauważeni ani za dnia, ani w nocy. To jest trochę tak, jakbyście poszli na bal całkiem nago, w samej muszce. Wszyscy będą odwracali głowy, żeby Was zobaczyć. I dokładnie tak jest z tym samochodem.
Czy jedziecie przez środek Warszawy, czy jedziecie przez wieś, czy jedziecie przez rondo, czy na prostej, czy na zakręcie, czy na autostradzie, to każdy wykręca za nim głowy. Jest tak zjawiskowy, tak inny, a jednocześnie nie budzi takich skrajnych opinii, skrajnych emocji, jak na przykład Lamborghini, gdzie jedni odwrócą głowę i powiedzą: o, Lamborghini, a inni odwrócą głowę i powiedzą: kurwa, Lamborghini. Samochód dla ludzi z kasą, ale i chyba z klasą tak naprawdę. Oczywiście, jak dobrze wiecie, R8 zbudowano na bazie Huracana, ale to, co go odróżnia od Huracana, to to, że jest zdecydowanie bardziej cywilizowany w normalnej, spokojnej jeździe po choćby takich fatalnych drogach, jak ta tutaj, która prowadzi na Silesia Ring. Tu naprawdę są takie dziury, że czasami Mercedesem AMG jest naprawdę ciężko jechać tak, żeby nie słyszeć, jak Wam grzechoczą kręgi w kręgosłupie. A tutaj naprawdę jest pełen komforcik. Jedziemy 90 km na godzinę, są wyboje, są kolejny, a to zawieszenie adaptacyjnie fenomenalnie wybiera wszystkie nierówności, czy poprzeczne, czy wzdłużne. Zostało zestrojone tak, żeby dać sobie radę i na torze, ale żeby i przejechać taką drogą. I to jest naprawdę cudowne w tym samochodzie. Tak jest i w R8 Coupe, nawet z dopiskiem Performance, i tak samo jest w Spiderze RWD. To jest niesamowite. Poza tym ten samochód zachował naprawdę, mimo tylko 100 kg wyższej masy od Coupe, niesamowitą sztywność nadwozia. Nie macie wrażenia, że tył samochodu zachowuje się inaczej niż przód. I za to naprawdę duży szacun. Z drugiej strony wnętrze, które owszem przeszło jakiś tam facelifting w 2019 roku, wygląda już trochę oldschoolowo. Ma jakieś tam karbonowe wstawki. Te dwie wokół nawiewów tutaj i wokół zegarów warte są 11 tysięcy złotych. No i jeszcze tutaj są, o, wokół tych nawiewów. 11 tysięcy złotych za raz, 2, 3, 4 wykończenia z karbonu. To, że jedziecie wersją RWD, cały czas przypomina Wam ten znaczek. I warto sobie na niego zerkać w takich warunkach pogodowych, jak mieliśmy wczoraj na torze, żeby nie przegiąć pały. Tak jak zrobiłem to ja. Niestety. Natomiast do takich prędkości 90 km na godzinę jest ciepło w środku. Nie wieje, nie wpada tutaj wiatr, ta szybka jest wystarczająca, nie trzeba wcale wyjmować tego klasycznego wiatrołapu z bagażnika i go tutaj montować, bo jest naprawdę ok. Na zewnątrz jest tylko 10 stopni w tym momencie, klima chodzi sobie na 25, wcale jakoś bardzo nie wieje. No i tym jestem naprawdę mile zaskoczony. Można sobie ustawić tutaj wentylację na łapy, no ale wypada mieć jednak czapkę na głowie, bo jak to zdejmę, no to czuję, że tutaj mierzwi mi włosy. Więc jak chcecie błysnąć na nowym świecie w Warszawie, to nawet możecie to zrobić w pochmurny i zachmurzony dzień, jak jest tylko 8-9 stopni na zewnątrz. Dobra, zamkniemy sobie teraz dach. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ała, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Trzeba przyjąć, że 18 sekund zamyka się dach, ale na szczęście można to robić z prędkością do 50 km na godzinę, więc nie utkniecie na skrzyżowaniu. Natomiast naprawdę ilość miejsca jest koszmarnie mała. To mamy taki paradoks, jeżeli chodzi o komfort akustyczny, jeżeli chodzi o komfort zawieszenia, jest tu świetnie, ale jeżeli chodzi o komfort siedzenia w miejscu pasażera, przynajmniej w momencie, kiedy ktoś jest wysoki, to jest beznadziejnie. Fajne jest też to, że w normalnym użytkowaniu nie męczy dźwięk tego silnika. On nie jest taki wulgarny i agresywny. Jak kręcicie sobie silnik tylko do 3000 obrotów, jak ta wskazówka obrotomierza nie przekracza tej trójki czy tam czwórki, to wszystko jest naprawdę względnie ciche. Jak sobie mocniej wciśnięcie, zobaczcie, to jest tylko gdzieś tam delikatny pomruk. Słyszycie, że ten silnik jest tam z tyłu za Wami, ale nie drażni Was ten dźwięk. I dzięki temu jedziecie sobie na przykład 90 na godzinę, tak jak teraz, i macie tylko 1500 obrotów. Skrzynia co prawda ma tylko 7 biegów, to ten S-Tronic, klasyczny automat, ale to w zupełności wystarczy. Z doświadczenia wiem, że nawet przy 140 na godzinę, jak ma 7 bieg, to możecie spokojnie rozmawiać z pasażerem albo słuchać sobie muzyczki z Banga & Olufsena. Co prawda akurat ten Bang & Olufsen nie brzmi tak fajnie jak w innych Audi, brakuje mu przede wszystkim niskich tonów, no ale słychać go. Natomiast jak depniecie i zrobicie kickdown, no to drze japę tam te V10, 5,2 litra pojemności i 540 koni.
Mamy zatem pewien paradoks, bo mamy samochód, który pod względem zawieszenia i akustyki naprawdę nadaje się do jazdy na co dzień, a nawet do długich podróży, bo pod tymi względami nie męczy. Niestety męczy siedzenie w nim, przynajmniej w momencie, kiedy macie 1,95 m wzrostu. Mam zatem takie wrażenie, że Spyder jest genialnym samochodem sportowym, bo się sprawdzi i na torze, i w codziennym użytkowaniu dla takiego Frodo Bagginsa na przykład. Natomiast jeżeli jesteście wysocy, oczekujecie jeszcze większego komfortu i nie zależy Wam na tym, żeby czuć wiatr we włosach, szczególnie jeżeli macie ich tyle co ja, to zdecydowanie wybierzcie sobie wersję coupé. Natomiast jak dla mnie zdecydowanie RWD jest lepsze niż Quattro. Nie z tego względu, że jest prawie 150 000 złotych tańsze, tylko z tego względu, że jest po prostu lepsze i daje zdecydowanie więcej frajdy z jazdy. Ale musicie też wziąć pod uwagę, że jest bardziej nieprzewidywalne.